Haftaya Bakış programından hepinize mutlu akşamlar sevgili izleyiciler. Bu akşam programımızın konuğu Türk Diyanet Vakıfsen Genel Başkanı Sayın Nuri Ünal. Başkanım hoş geldiniz. Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ediyoruz. Diyanet çalışanlarının aynı zamanda Diyanet bünyesinde olan vakıf personellerinin sorunları ve genel bir değerlendirme amacıyla şu anda kendisi Sivas'ta bulunuyor. Biz de Sivas'a gelmişken dedik hem programımıza konuk alalım hem de Diyanet çalışanlarının sorunları nelerdir? Bunlarla ilgili bir değerlendirme yapalım dedik. Sivas'a ziyaret sebebiniz nedir? Bununla başlayalım. Öncelikle hayırlı yayınlar diliyorum. Bizleri izleyen bütün kamu çalışanlarına, Diyanet ve vakıflar çalışanlarına ve Sivas halkımıza ben buradan tekrar hayırlı akşamlar diliyorum. Mutlu, huzurlu günler diliyorum. Sizlere de yayın hayatınızda başarılar diliyorum. Ayrıca bizleri konuk ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Tabii Sivas'a gelme amacımız, biz sendikal faaliyetler çerçevesinde bu ayki toplantı gündemimizi Genel Başkan Yardımcımla birlikte Sivas ilimize tercih ettik. Burada arkadaşlarımızla, şubemizle, temsilcilerimizle, üyelerimizle bir buluşma gerçekleştirmek için pazar günden itibaren Sivas'ta bulunuyoruz. Allah nasip ederse Perşembe günü akşama kadar hem Sivas merkezinde hem de ilçelerimizde müftülüklerimizi, Vakıflar Bölge Müdürlüğümüzü ziyaret ediyoruz. Aynı zamanda burada Sayın Valimizi, Belediye Başkanımızı ve siyasi parti il başkanlıklarımızı ziyaret ettik. İlk gittiğimiz ilçelerde de Sayın Kaymakamlarımızı mümkün olduğunca ziyaret etmeye çalışıyoruz ilçe müftülerimizle birlikte. Tabii esas geliş gayemiz, biz Türkiye Kamusen'e bağlı Türk Diyanet Vakıf Sendikası bünyesinde faaliyet gösteren bir sendikayız. Evet. Aynı zamanda tabii ki biz Diyanet personeliyiz. Yani sendikacılıktan öte Diyanet İşleri Başkanlığı'nda çalışan bir personeliz Evet. bizde. O yüzden arkadaşlarımızla bir hem sendikamızı anlatmak, hem yeni gelişmelerle ilgili, hem sendikal faaliyetlerle ilgili, hem de çalışanlarımızın hak ve menfaatleriyle ilgili yeni gelişmeleri yüzlerine birebir arkadaşlarımıza anlatmak için şu anda Sivas'ta gelmiş bulunuyoruz. Gerçekten tabii Sivas bizim bildiğimiz bir ilimiz, sevdiğimiz bir ilimiz. Ben buradan bütün şube başkanıma ve yönetimine, bizleri gerçekten ağırlayan bütün üyelerimize aracılığınızla teşekkür ediyorum. Bütün kamudaki arkadaşlarımıza ve amirlerimize de ben teşekkür ediyorum. Güzel Evet. misafirperverlikleri için. Evet. Biraz sendikal çalışmalarınızdan bahsedebilir miyiz? Evet. Neler var? Yapmış olduğunuz çalışmalar sadece Sivas'ta olmayabilir. Türkiye genelinde. Evet. Neler yaptınız bugüne kadar? Şimdi tabii sendikal faaliyet gerçekten yorucu bir iş. Önce onu söylemekte fayda var. Ancak yorucu olduğu kadar da sonuçlarını aldıktan sonra zevkli bir iş. Çünkü insanlar veya bizim insanımıza hizmet etmek kadar güzel bir iş yok. Yani halka hizmet, hakka hizmettir Evet. düsturuyla. Böyle bir çalışmanın içerisindeyiz. Malumunuz Sendika Kanunu 2001 yılında yasalaştı. 4688 sayılı yasa. Yürürlüğe girdikten sonra biz de Diyanet İşleri Başkanlığı'nda çalışan arkadaşlar olarak daha önceden kanun yokken yine biz sendikal faaliyet içerisindeydik. O zaman büro hizmet kolunda Türk Büro Sendikası'nın bir şubesiydik. Evet. Kanun çıktıktan sonra Türk Diyanet Vakıfsen ismiyle Diyanet İşleri Başkanlığı ve Vakıflar Genel Müdürlüğü çalışanlarının beraber oluşturduğu bir sendika haline getirdik. O günden bugüne kadar da kurumumuzun hem iki kurumumuzun, güzide kurumumuzun hem de çalışanlarımızın hak ve menfaatini korumak, kollamak, yeni haklar almak ve varsa eksik giden bir şeyleri bir sivil toplum örgütü, sivil toplum teşkilatı anlamıyla aynı zamanda da bir sendikal bakışla kurumun personelini olduğumuzu unutmadan bir sendikal bakış, dışarıdan bakışla bunların giderilmesi yani eksiklerin giderilmesi için kurum amirlerimizle bir diyalog içerisinde
hem yazılı hem sözlü bunları iletmek gibi bir görevimiz var. Yani evet. sendikal faaliyetler dediğimizde. Tabi burada şöyle bir geçmişten gelen bazı sıkıntılarla da karşılaştık. Yani sendikacılığın ilk dönemlerinde özellikle bizim camiada yani Diyanet İşleri Başkanlığı Teşkilatı'nda şununla karşılaştık. İçimizden yani kendi personelimizden veya amirlerimizden veya dışımızdan yani vatandaş tarafından da ya Diyanet'te sendikada mı olurmuş gibi bir yaklaşımla da karşılaştık. Evet. Çünkü bildiğiniz gibi Diyanet İşleri Başkanlığı gerçekten ülkemizin en ücra köşesine kadar hizmet veren bir kurum. Tabii çalışanları sonuçta bunlar da yani çalışan arkadaşlarımız kamu çalışanı, devlet memuru. Bunların sıkıntılarını dile getirecek çeşitli vasıtalar lazım. Şu anda da bu vasıtaların içerisinde en uygun olanı, en geniş tabanlı ve her alana hitap edecek bir yapı sendikal faaliyetler. O yüzden biz de sendikacılığı yaparken elbette ki ülkemizin birliği, beraberliği, bütünlüğü noktasında asla taviz vermeden devletimizin dirliği ve geleceğe daha güçlü, evet, daha müreffeh, daha huzurlu bir anlayıştan vazgeçmeden ve oraya katkı sunarak bir sendikal çalışma içerisinde biz faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Çeşitli sıkıntılar tabii ki karşılaştık demekteki kastım. Sendikacılığı farklı alanlara çekmek isteyen arkadaşlarımız veya sendikalar olduğunu gördük. Evet. Yani burada özellikle biraz da açık konuşmakta fayda olduğu kanaatindeyim. Çünkü bazı şeyler söylenmezse bunlar sanki doğru gibi kabul edilir. Mesela sendikal hareketi bir siyasetmiş gibi görmek veya göstermek isteyen yapılar çıktı. Halbuki burada kamu çalışanlarının sorumlu olduğu alanlar bellidir. Kendi kurumları, kendi amirleri oraya sorumludur. Ve yapacakları işler de mevzuat çizmiştir. Yani nasıl sendikanın bir kanunu var, kamu çalışanlarının da tabi olduğu ve üzerlerinde yapması gereken, evet, o mevzuat çalışmaları var. Bunları sanki yokmuş gibi işte şu sendika, şu siyaset, bu sendika, bu siyaset gibi bir ayrıştırmaya... Çok yanlış ama yani... Tabii çok yanlış. Burada her sendikada farklı dünya görüşüne sahip insanlar olabilir. Evet. Olmalıdır da. Yani bizi hele ki biz... Çünkü sendikal amaç zaten çalışmış olduğunuz iş yeriyle ilgili sıkıntılarınızı gündeme getirecek bir oluşum. Tabii. Yani orada bir siyaset yok. Her görüşten dediğiniz gibi insanlar olabilir. Siyaset olmalıdır ayrıca da girmemesi evet gerekir. Şimdi bizde biraz şöyle yanlış bir algı da var Kemal Bey. Yani burada eğer işte özellikle iktidar kimse ona yakın olmak her şeyinizi halleder anlayışı bir hakim olabiliyor. Buradan da tabii sonuç çıkmıyor. Şimdi işte yanlışlıkların başında da bu sendika siyaset ilişkisinde şimdi Türkiye Kamusen 1992'de kuruldu. 92'den beri devam ediyor. Daha sonra işte diğer konfederasyonlar, sendikalar kuruldu. Şimdi üye sayılarına da baktığımızda diğer sendikalarla veya konfederasyonlarla Türkiye Kamusen 2002'de kuruldu. 2004'te işte 380 bin civarında bir üyesi vardı. Bugün itibariyle 420-431 bin civarında. Şimdi şu anda yetkili olan konfederasyon 2004'lerde 40-45 bin arası bir üyesi vardı. Evet. Bugün itibariyle 1 milyon 100 bin. Yani burada farklı bir ilişki ortaya çıkıyor. Farklı bir anlayış ortaya çıkıyor. Burada özellikle aracılığınızla şunu da tekrar hatırlatmakta fayda var. Ülkemizde bir birlik, beraberlik anlayışı hakim olmaya başladı son dönemlerde. Özellikle hepimizin çok acı olarak yaşadığı o 15 Temmuz hain darbe işgal girişiminden sonra evet, işte Sayın Cumhurbaşkanı'yla Sayın Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı'nın
bir birlikteliği ortaya çıktı. Ne için? Bu ülkenin yarınlar için, geleceği için. Öyle bir anlayışla. Şimdi burada o birlikteliğe katkı sağlamak gerekir. Hangi yönde? İnsanların doğru olarak hakkaniyetle, liyakatle atanması noktasında katkı sağlamak gerekir. Burada zaten bizim o sıkıntılar yaşadığımız sözümdeki altında yatan anlayış, kamu çalışanlarının atama nakillerinde, görevde yükselmelerinde veya bizim kendi iç alanımızla ilgili A camiinden B camiine gelişlerde bir sendikal tercih ortaya konmamalı. Yani bunu Evet. kurum yöneticileri veya başkaları veya çalışanlar veya sendikalar, sendika tercihi ortaya konmamalı. İnsanların dünya görüşü ortaya konmamalı. İnsanların farklı ilişkileri ortaya konmamalı. Burada biz hep şunu söylüyoruz. Hem Türk Diyanet Vakfı Sendikası olarak hem de Türkiye Kamu Sen olarak hak edenin hak ettiği yere kendi hakkıyla gelebileceği bir sistem oluşmalı. Buna katkı sağlamak için zaten bizim sendikacılığımızın altında yatan gerçeklerden bir tanesi de bu. Eğer bunu yapamazsak o zaman kim güçlüyse bir yerlere gelir. Eğer bunu devam ederse işte 15 Temmuz'u yaşadık. Farklı 15 Temmuz'lar Allah korusun yaşayabiliriz. Çünkü işi ehline verin diyor bu yüce din. Evet. İşi ehline verin. Bu önemli bir şey. İşi ehline verin derken işi falancanın akrabasına verin demiyor. Filanca partiliye verin demiyor. Bunu kim böyle yapıyorsa vebaldedir. Bunu bu şekilde bakmak lazım. Biz şunu açık yüreklilikle, ben bu sendikanın genel başkanı olarak... Üyelerinizde mesela geçmişe doğru baktığımızda sizin sendikadan olduğu için gelmesi gereken bir yer olduğunda önünün kesildiği olmuş mudur? Çok oldu. Gerçekten Ama olmaması lazım. bunu açıkça söylemekte fayda var. İnanın çok mağdur olan arkadaşlarımız oldu. Bu mağduriyetlerinden dolayı emekli olmak zorunda kalan arkadaşlarımız oldu. İstifa eden arkadaşlarımız oldu. Evet. Görevden istifa etti. Yani şimdi öyle bir baskı uygulandı ki eğer siz bu sendikada olursanız işte şu camiye gelemezsiniz. Veya bu sendikada kalırsanız işte müdürlük mülakatında kazanamazsınız. Şunu yapamazsınız gibi bir anlayış var. Şimdi geçtiğimiz haftalarda yine bizim kurumumuz içerisinde bir görevde yükselme yazılı sınavı oldu. Şimdi önümüzdeki günlerde bu yazılı sınavı kazanan arkadaşlarımızın işte belli sayıdakilerini puan sırasına göre mülakata alacaklar. Evet. Şimdi yine bazıları, diğer başka sendikadaki arkadaşlarımız, efendim işte bu sendikada olursanız siz müdürlük veya işte diğer o görevde yükselme mülakatlarında başarılı olamazsınız. Çok yanlış bir şey. Çok yanlış. Evet. Ben de onunla ilgili geçen hafta özellikle bunun hani Diyanet camiasında Evet, olması aynen yanlış. yani bunu söylerken de inanın üzülerek söylüyorum. Çünkü bunu hem kendi kurum yetkililerimizle biz paylaşıyoruz. Sayın Diyanet İşleri Başkanımızla, müftülerimizle, ilgili amirlerimizle paylaşıyoruz. Bunu söylerken de inanın üzülüyorum. Burada geçen hafta bunun konuyla ilgili, tabii kulağımıza geldi bununla ilgili. Ben bir açıklama yaptım ve bu ayki bültenimizde de herkese ulaştırılmak üzere o yazıyı da koydum oraya. Eğer Türk Diyanet Vakıf Sen'de üye olduğunuz için siz şuraya gelemezsiniz, şu ünvana gelemezsiniz diyen varsa FETÖ artığıdır diye bir açıklamam oldu. Bunu da oraya koydum. Ben buradan aracılığınızda yine söylüyorum. Böyle kim diyorsa, ister amir, ister memur, ister sendikacı, bunları bize bildirsinler. Yani bunlar doğru şeyler değil. Biz yine söylüyoruz. Benim üyem hak etmediği halde bir yere geliyorsa biz buna taraf olamayız. Evet. Benim üyem görevini yapmıyorsa, yani devletin bize verdiği o görevi yapmıyorsa ben bunu savunamam. Bizim kırmızı çizgilerimiz var. Yine söylüyorum, bizim için Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, işte Sivas önemli bir il, onun için evet, başta da söyledim. Devletinin bekası, birliği, dirliği, güçlü olması bizim için her şeyden önemlidir. Yani ecdat yadigarı, şehit kanlarıyla sulanmış bu memleketin, bize emanet edilen bu memleketin yarınlara
birbiriyle barışık, birbirini seven, birbirini sayan, farklı düşünceler olsa bile ona anlayış gösteren bir anlayışla, bir birliktelikle, bir bütünlükle, yani bir olmakla, diri olmakla, iri olmakla yarınlara daha güçlü bir Türkiye'nin biz özlemini çekiyoruz ve sendikacılığımızı da buna göre yapıyoruz. İşte burada kamu çalışanlarının içinde farklı sendikalar olabilir, olmalıdır da. Çünkü tek seslilik sonu belki farklı yerlere götürür. Evet. Burada farklı sesler olmalı, farklı düşünceler olmalı. Ama bu farklı düşünceler, hele ki bizim kurumumuzda, yani toplumu din konusunda aydınlatan bir kurumun personeli içerisinde biz bir bütün olmak gibi bir görevimiz olduğu kanaatindeyim. Ve sendikacılığımız da buna göre yapmaya çalışıyoruz Kemal Bey. Evet. Peki Diyanet personellerinin genel olarak sorunları nelerdir? Neler bekliyorlar hükümetten? Talepleriniz nelerdir? Evet. Genel olarak sorunları bir sıralarsak. Teşekkür ederim. Yani gerçi Diyanet İşleri Başkanlığı'nın problemleri çok, yani çalışanlarımızın. Ancak kısa kısa ben bazı ana başlıklara değinmek isterim. Ancak müsaade ederseniz önce ben Diyanet İşleri Başkanlığı ile ilgili çok kısa bir bilgi vermek istiyorum. Şimdi Diyanet İşleri Başkanlığımız 3 Mart 1924 tarihinde ülkemizin de kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından kurulmuş ve bizlere hediye edilmiş. İlk Diyanet İşleri Başkanı olarak da merhum Rıfat Börekçi hocamızı oraya görevlendirmiş, atamış. Tabii ben bu vesileyle Atatürk başta olmak üzere Rıfat Börekçi hocamız ve bugüne kadar gelmiş, geçmiş bütün Diyanet personelinden vefat edenleri ve bütün şehitlerimizi rahmetle yad ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. Bu dine, bu memlekete, Evet. bu millete hizmet etmişler. Emekli olmuş bütün hocalarımıza emeklilik hayatlarında çoluğuyla çocuğuyla huzurlu mutlu günler diliyorum. Ve şu anda 140 bin sayısıyla, çalışanıyla devasa bir kurum olan ve ülkemizin en ücra köşesinde, mezralarda bile bu millete yüce din İslam'ı doğru şekilde anlatan, örneklik olan, öncü olan Diyanet çalışanlarına hayırlı başarılar diliyorum. Allah hepsinden razı olsun. Yani Diyanet İşleri Başkanlığımız gerçekten çok güzide bir kurum, çok önemli bir kurum ve Diyanet İşleri Başkanlığımız bu ülkenin geleceğiyle, bekasıyla alakalı da bir önemli bir görev icra ediyor. O yüzden işte şimdi o problemlere geçmeden din, diyanet noktasında bazı şeyleri değerlendirdiğimizde, şimdi çevremizdeki o İslam ülkeleri denen o yapıya baktığımızda, ülkelere baktığımızda Evet. çoğu sıkıntıların hep din ekseninde, din kaynaklı olduğu görüyoruz. Allah'a şükürler olsun ki ülkemizde böyle bir kurumumuz var ve bu kurum ülkemizin birliği, beraberliği noktasında hizmet ediyor. Ve anayasanın 136. maddesinde Diyanet İşleri Başkanlığımız kendisini bulmuş, tarif edilmiş. Yine kendi teşkilat yasamızda toplumu din konusunda aydınlatmak için Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kurulduğu ve şu tabir de çok önemli. Yani Diyaneti tarif ederken Diyanet İşleri Başkanlığı bütün siyasi görüş ve düşünüşlerin dışında, üzerinde, yani herkesi kucaklayan, her kesimi kucaklayan bir anlayışla topluma din hizmeti sunuyor ve ibadet yerlerini yönetiyor. Burası çok önemli ve bizi izleyen bütün vatandaşlarımızın, özellikle de Diyanet İşleri Başkanlığı çalışanlarımızın bu noktaya iyi dikkat etmelerini, burayı iyi özümsemelerini hasreten istirham ediyorum. Çünkü bu millet ne çekiyorsa dini yanlış kullanan, kullanmak isteyen insanlardan, yapılardan çekiyor. İşte FETÖ'de 15 de Temmuz, olduğu gibi yani biliyoruz. 15 Temmuz'da. Evet. Daha buna benzer bir sürü kendini dinin temsilcisi gibi gören, işte peşine 3-5 tane adam takmış, ne olduğu belli olmayan yapılar var. Allah bu memlekete, bu millete, bu dine pusu kurmak isteyen, o sinsi planı olmak isteyenlere fırsat vermesin. Tabi burada
bizim de uyanık olmamız lazım. Özellikle Diyanet Teşkilatı'nın bu konularda üzerine düşeni harfiyen yerine getirmesi lazım. Yerine getiriyor ancak daha çok çalışmamız lazım. İşte biz de sendika olarak bu din hizmeti sunan arkadaşlarımızın, meslektaşlarımızın, kurumumuzun önünde engeller varsa onların kaldırılması için çaba sarf ediyoruz. Onlara destek oluyoruz. Yani sendikacılığımız bir amaç değil. Sendikacılığımız bir araç. Bize düşen görev de bu aracı düzgün bir şekilde kaza yaptırmadan hedefine ulaştırmak. Yani niyetimiz hayır. İnşallah akıbetimiz de hayır olur diye düşünüyoruz. Bu kısa Diyanet İşleri Başkanlığı ile ilgili açıklamamızdan sonra tabii ki Diyanet İşleri Başkanlığı önemli kurum, güzide bir kurum. Çalışanlarıyla birlikte bu önem kendiliğini gösteriyor. Çünkü Diyanet soyut bir yapı. Onu güzelleştiren, onu vatandaşımızla, milletimizle buluşturan çalışanlar, din görevlileri, Diyanet çalışanları genel anlamda o 140 bin personel. İçinde Diyanet İşleri Başkanı var, yardımcıları var, işte genel müdürleri var, daire çalışanları var, memuru var, hizmetlisi var, müftüsü var, vaizi var, imam hatiplerimiz var, müezzinlerimiz var, Kur'an kursu öğretmenleri. Yani geniş bir alanda gerçekten çok da kırsal kesimlerde görev yapan arkadaşlarımız zor şartlarda bu işleri yapıyorlar. Bu hizmeti yürütüyorlar. O yüzden şimdi Diyanet İşleri Başkanlığı çalışanlarımız kendilerini bir şekilde de feda ediyorlar. Yani köylerde özellikle mezralarda biz Türkiye'yi dolaşıyoruz. Evet. Şimdi sözünüzü kestim. Estağfurullah. Köylerde belirli bir sayıya öğrenci ulaşmazsa oraya okul yok, öğretmen de yok taşımalı. Ama 3-5 hane de olsa orada bir cami varsa oraya mutlaka Diyanet din görevlisi ataması yapıyor. Evet. Bu da aslında Diyanet personeline, imam hatipleri bir adım daha öne çıkarıyor. Çünkü Türkiye'nin her noktasında varlar. En ücra köşede sadece 3-5 hane var. Karakolu yok, okul yok ama orada din görevlisi var yani. Devlet memuru sıfatıyla bir kişi var. Evet. İmam veya müezzin kardeşlerimiz, meslektaşlarımız var. O yüzden zor şartlarda görev icra ediyorlar. Onu söylemek istiyorum. Tabii Diyanet personeline belki vatandaşlarımız da şöyle bir yanlış algı içerisine girebiliyorlar. O da belki bizden kaynaklanıyor. Yani Diyanet çalışanlarının kendini iyi reklam edememesinden de kaynaklanıyor olabilir. Ancak yine o problemlere geçmeden 15 Temmuz o işgal girişiminden sonra Diyanet İşleri Başkanlığı'nın ve çalışanlarının önemi bir kez daha ortaya çıktı. Allah hepsinden razı olsun. Bize düşen görev de işte o bize bu devletin bize verdiği o imkanları en iyi şekilde kullanmak. En doğru şekilde kullanmak ve yüce din İslam'ı özüyle doğru bir şekilde aktarabilmek. Öncü olabilmek, örnek olabilmek, bunu başarabilmek. Şimdi tabii çalışanlarımızın burada şimdi vatandaş çalışan ilişkisi, din görevlisi özellikle şöyle bir algı da var aslında bazı vatandaşlarımızda. Ya işte imamlar ne iş yapıyor gibi bir geçmişte de hatta devleti yöneten bazı bakanlarımız bile söyledi bunu. Din görevlisi işte günde 2 saat çalışıyor, 3 saat çalışıyor gibi. Halbuki öyle değil. Yani bu konuları bilmemenin, Diyanet Teşkilatı'nı tanımamanın bir ürünü. Yine ben öbür taraftan baktığımda biz kendimizi Diyanet Teşkilatı olarak, çalışanlar olarak kendimizi iyi herhalde reklamını yapamadık. İyi anlatamadık. Burada şimdi o tabii ki vatandaş geliyor, camiye geliyor, namazı kılıyor. Bakıyor imam da namazı kılıyor, müezzin de orada. Vatandaşımız çekiyor gidiyor. İşte 15 dakika, 20 dakika. Sonra diğer vakte geliyor. Topluyor kendi anlayışıyla. Ya 2 saat çalışıyor. Dediğim gibi geçmişte bunu bir Sayın Bakan bile söyledi bunu. Tabi bu işin aslı böyle değil. Yani şimdi özellikle kış aylarının, yaz aylarının hepsinin kendine has
özellikleri var. O şimdi sabah namazının. Benim babam da yani emekli İmam Hatip. Evet. Ben oradan Ya da siz de biliyorum. içindesiniz, bilirsiniz yani. Caminin sobasını da yakardı. Caminin temizliğini de yapardı. Sobanın külünü de atardı. Tabii şimdi biraz daha teknoloji Tabii. gelişti. Şimdi doğalgaz. Tabii şehirlerde olayı öyle falan. ama Evet. kırsal Ama kesimler köylerde özellikle dediğiniz gibi mecbur onun sobasını da yakıyor. Onun Evet. külünü de atıyor. tuvaletinin temizliğini de tuvaletini yapıyor. temizliyor. Günlük caminin içini süpürülmesini de Evet. yapıyor. Hem hizmetlisi hem çalışanı, diğer taraftan da irşat görevini yapıyor. Tabii, Oradaki insanlara vaiz veriyor. Yani zor bir görev. Evet, siz tabii ona vakıfsınız. İşte burada aslında biz hep şunu söylüyoruz. Din görevlileri 24 saat görevde aslında. Yani şimdi sabah namazın vaktinden Evet. bakın, işte yatsı namazı bitene kadar. Şimdi bir camide o görevlimiz ayrılsa bile 10 dakika 15 dakika bir yere gider, kendi işini görür, geri gelir. Çünkü Evet. vakit mecbur orada olacak. Şimdi onun haricinde de insanlarımızın işte sünnet düğünü oluyor, nikahlar oluyor. Yani Evet. orada En önemlisi işte dua, asker uğurlaması evet. oluyor. Yani Hastası her alanda, oluyor. tabii hastası oluyor. Ee, Her alanda din görevlisi onun yanında. Yani 24 saat tabiri caizse görevde olan bir teşkilatın mensupları. Kısaca aslında şöyle de diyebiliriz. Doğduğunda Evet. kulağına ezanı okumasıyla başlıyor. Öldüğünde de selasını verene kadar devam ediyor. Hayatımızın her alanında, her gününde, her Ondan zaman sonra da Kur'an, içimizdeler. evet, Kur'an okuyor. Evet. Evet. Yani burada şimdi din görevlisi sadece Diyanet'te tabii din hizmeti sunan din görevlileri değil. Ama ana yapı çoğunluk olarak tabii ki imam, müezzin, Kur'an kursu öğretmenlerimiz. Evet. Ama bunun yanında onlara destek olan işte memur arkadaşlarımız, şef arkadaşlarımız, hizmetli arkadaş, Tabii şoför ki. arkadaşlarımız. Hepsi bir bütün. Yani o 140 bin çalışan bir bütün olarak bu yüce din İslam'a hizmet etmenin, vatandaşımıza doğru İslam'ı anlatmanın çabası gayreti içerisinde. Tabi burada biz hep şunu vurguluyoruz. Bu bir an önce artık en üst seviyeye çıkmalı. Örneklik anlamında. Evet. Diyanet örnek olmalı. Kurumlara da örnek olmalı. Biz bunun çabası içerisindeyiz sendika olarak. Amir-memur ilişkilerinde, yani kurum çalışan ilişkilerinde artık arada bir kopukluk yaşanmamalı. Yani bir din görevlisi, bunu söylerken bu Sivas'a özel bir şey değil, bu söylediklerimiz genel anlamda, geneli kapsayan bir anlayış. Burada o kurum çalışanıyla kurumu idare edenlerin derdiyle dertlenmesi, birbirini anlayabilmesi, bu çok önemli. Bu sadece bizim Diyanet'in bir problemi değil, bütün kamu çalışanlarının. İşte o kurum amirleriyle çalışanların ilişkilerinin artık dün gibi olmaması. Dün gibi eksik, yanlış, aracıya ihtiyaç yok. Evet. Yani direkt o insanlarla haliyle hemhal olabilecek bir yapının oluşturulması. Tabi burada biz bunu söylerken de çalışanlarımızın o kendine verilen görevi en iyi şekilde, dört dörtlük yapacak seviyede olması. Bu nedir? İmamsa dört dörtlük imam. Müezzinse aynı şekilde. Müftüyse aynı şekilde. Hizmetliyse aynı şekilde. Memursa, Diyanet İşleri Başkanıysa herkes kendi görevini Evet. dört dörtlük yapacak. Öncelik bu. Çünkü bu devlet bizi oraya memur yaparken, imam yaparken bize diyor ki senin görevin bu. Önceliğimiz burası. Onu herkes en iyi yapmanın, işte liyakat dediğimiz nokta burası. İşte orada başlıyor zaten. Evet. Ehliyet, liyakat, adalet, hakkaniyetle biz insanları alırsak zaten otomatikmen bu sıkıntıların %50'si çözülmüş olur. Ama işin içine başka şeyler girerse o insanlardan verim de alamazsınız. Bugün birini bulur kendine destekçi olarak, yarın başka birini bulur. O zaman burada o din hizmeti dediğimiz veya diğer hizmetler dediğimiz hizmetlerde çok bir verim alamayız. Buradan da hem maddi anlamda hem de manevi anlamda bir vebal içerisine girebiliriz.
Evet. Burada yine bizim çalışanlarımızın bu belki çok özel gibi gözükse de artık bu vatandaşlarımız da bu işi biliyor. Bu görevlerimizin bizim hac umre görevlendirmeleri var. Bunların bir sistematiğe bağlanması. Şu anda sınavla gidiliyor. Önce bizim kendi içerisinde yaptığımız kurumun Mesleki Bilgiler Seviye Tespit Sınavı diye bir sınavımız var. Burada görevde yükselmek isteyen arkadaşlarımız, yer değişikliğine müracaat etmek isteyen arkadaşlarımız, hacca, umreye görevli olarak gitmek isteyen arkadaşlarımız veya yurt dışına görevli olarak gitmek isteyen arkadaşlarımız bu sınava girmek durumunda. Önce bu sınavı yazılı olarak kazanıyorlar, belli puan alıyorlar. Daha sonra da mülakata çağrılıyorlar. Şimdi mülakat demişken hemen parantez içinde mülakatla ilgili biz Türkiye Kamu Sen olarak mülakata karşı olduğumuzu bir rapor halinde Ar-Ge merkezimiz hazırladı. Bunu kamuoyuyla da paylaştık. İlgili yerlere de gönderdik. 9 sayfalık bir çalışma bu. Mülakata şunun için karşıyız biz. Şimdi geçtiğimiz yıllarda bizim kendi kurumumuzda da yaşandı maalesef. Şube müdürlüğü sınavı oldu. İşte 90 aldı yazılıda, 93 aldı, 80 aldı. Yani o barajı aştı. Ancak mülakata geldi, mülakatta kazanamadı. 70 alan kazandı, 90 alan kazanamadı. Şimdi mülakatta insanları 3 dakikada, 5 dakikada neyini ölçeceksiniz? Araya başka sahipler giriyor. Başka yan nasıl yani bu diyelim? sadece aslında bu konuda değil, devletin birçok alanında bu yükü kaldırmamız lazım. Evet, Gerçek biz liyakat, bunu, ehliyet sahibi insanları olması için. Sayın Bakanlarımızla görüştüğümüzde de söyledik. En son biz Türkiye Kamu Sen olarak işte Sayın Adalet Bakanımız, Dışişleri Bakanımız, Çalışma Bakanımız, Kültür Bakanımız hepsiyle görüştük. Onlara da söyledik. Yani burada olmazsa olmaz şey ehliyet, liyakat, hakkaniyet. Bunu sağladığımız zaman elbette ki insanların mensup olduğu bu millet, bu devlete hizmet. Birinci görev bu. Eğer kamuya girmişse, Evet. yapacağı iş belli. Bu devletten maaş alıyorsa sadakat da bu devlete olacak. Yani bu devletten maaş alıp başka bir yere sadakat içerisindeyse bunun cezasını da versin. Vermezse işte biraz önce bahsettiğimiz o tehlikeli yapılar ortaya çıkar ve farklı bir alana gider. Burada bunu sağlamak öncelikle bu ülkeyi yönetenlerin görevi. Burada Sayın Cumhurbaşkanımızdan başlıyor, en alt düzeydeki yöneticilere kadar sirayet ediyor bu anlayış. Etmesi lazım. Bunu sağlayamazsak içerideki huzursuzlukları biz çözemeyiz. Kamu çalışanları huzurlu, mutlu bir anlayış içerisinde bir yerlere götüremeyiz. Evet. Aynı şekilde kamu çalışanlarından gerekli o beceriyi, gerekli performansı göremeyiz. O yüzden de kendini geliştirme noktasında da evet, çok gayret etmezler. Çünkü şöyle bir algı oluşabilir. Ben ya bu sınava çalışacağım ama benim zaten torpilim yok. Evet. O yüzden boş yere çalışmayayım diye. Var ya öyle işte, girmeyenler var, evet, Kemal Bey. İşte hac görevlisi sınavına gireceğim ama kazansam da beni göndermeyecek, evet, deyip halbuki öyle bir mekanizma olmalı ki Diyanet'te devamlı din görevlilerinin bilgilerini taze tutacak, evet, aktiviteler, işte sınavlar devamlı olması lazım. Ama mülakat dediğiniz gibi bence de şimdi yanlış. Mülakatta bazen şu da olabiliyor. İşte efendim güvenlik gerekçesiyle özellikle o güvenlik soruşturması ayrıca yapılabilir. Bunu mülakatta 2 tabii, dakikada karşıdakinin ne olduğunu nasıl bilecek buradaki insanlar? Bunun için devletimizin gerekli birimleri var. İşte emniyeti var, istihbaratı, tabii, var, farklı birimleri var. O yapılsın. Oradan yapılsın. Her çünkü türlü hem de en ince gibi bir tabii, şeyden geçtik. Onun için mutlaka ki mutlaka o güvenlik soruşturmaları olsun. En ince detayına kadar o araştırılmalı. Ama objektif, doğru bir şekilde araştırılmalı. Yani o yine oraya birileri sızmadan yapılmalı bu iş. Onun haricinde elbette ki mülakat yapılacak şeyler vardır, görevler vardır. Tabi burada çalışanların, kamu çalışanların görev tanımının da artık yeniden bir yenilenmesi lazım. Yani 657'de yeni bir
nasıl diyelim bir bakışı getirmek Evet. lazım. Burada biraz önce sizin söylediğiniz çok doğru. İşte geçenlerdeki sınava girmeyen arkadaşlarımız oldu. Şimdi mülakat dediği zaman ya oraya girecek bellidir. Boşuna niye gireyim anlayışı var. İşte onu yıkmak lazım. Bunu yıkmanın yolu da yazılı sınavda doğru bir siz oraya sorular sormuşsunuzdur göreviyle ilgili. Ona göre insanlar puanlarını alır. Kendi bilgi, becerileriyle. Çünkü orada artık bir suistimal geçmişte Evet. yaşandı. Onlar artık çok büyük dersler, bedeller ödendi. Bir sürü insanın hakkı gasp edildi. Yani o yapılardan Evet. dolayı. Şimdi buradan sonra artık o hak gaspına geçit vermemek lazım. Yani burada kamu çalışanı şunu bilmeli. Ben işte şurada görev başladım. Şu işleri yaparsam şuraya gelirim. Şunu yaparsam da şuraya gelebilirim. Evet. Ona göre kendini hem okul olarak geliştirebilir, hem bilgi beceri olarak geliştirir, araştırma olarak kendini geliştirir ve bir üst makama gelmenin çabası içerisine gelir. Ama şimdi maalesef öyle değil. Ya hatırlı bir seçmen arıyor, ya siyasetçi arıyor, Evet. ya sendikacı arıyor, birilerini arıyor. Ondan sonra da şimdi çıkıyoruz biz, haktan, hukuktan, adaletten bahsediyoruz. Bunu çözmeden bunları bahsedemeyiz. O yüzden de biz bu mülakat noktasında şimdi yeni yapılacak bu görevde yükselmede de mülakatın ya yapılmaması, mesela geçtiğimiz aylarda milli eğitimde oldu. KPSS puanına eşit veya 1-2 puan aşağı ve yukarı bir puan verildi. Onu öyle çözdüler. Yoksa gerçekten insanların yarınlarıyla oynandı bu mülakat sisteminde. Bundan vazgeçilmesi en mantıklı yoldur, en doğru yoldur. Eğer güvenlikle ilgili sıkıntımız varsa bunu devlet, ilgili birimler mutlaka araştırmalıdır. Bundan da taviz verilmemelidir. Çünkü bu devlete, bu millete kimse ihanet etmemeli, edemez. Evet. Edenin de gerekli cezası devletin ilgili kurumlarınca verilmelidir. Şimdi tabi burada hac ve umre görevlendirmeleri dedik. Orada o mülakata girince o arada kaynaması. Burada bir sistemin oluşması. Yani o sınava biz karşıyız. Biraz önce söyledim. O mülakata karşıyız. Kıdem esasına göre, yani hiç gitmeyen arkadaşlarımızdan başlayarak belli bir sistematiği getirerek biz bunun çalışmasını yapmıştık. Herkes ne zaman hacca gideceğini bilerek ve umre görevlendirmelerinde de hiç gitmeyenlerden başlayarak, tabii ki tecrübeli arkadaşlarımızın Evet. da aralara serpiştirilerek, yani 100 kişi gidiyorsa örnek veriyorum, belki o 20 tanesi tecrübeli olur, 80 tanesi yeni giden arkadaşlarımız, onlara ek olarak bu görevi yapabilecek bilgide, donanımda zaten bütün din görevleri. Tabii Diyanet çalışanlar, özellikle din görevlerinin kuruma alınmadan önce mutlaka eğitimden geçirilmesi, yani başlamadan. Hizmet içi eğitim. Hizmet içi eğitim, yani başlamadan. Başladıktan sonraki eğitimlerin çok faydası olduğu kanaatinde değilim. Çünkü farklı şekillerde belki etkisi oluyor ama burada biz görevlimiz... Aslında sanki önceden var gibiydi. Şu anda devam ediyor bilmiyorum. Bir ara Kastamonu'da ve işte Evet, tabii eğitim Elazığ'da merkezlerimiz var eğitim bizim. merkezleri vardı. Şu anda 4B sözleşmeli çalışan arkadaşlarımıza göreve başlıyor. Görev yapacağı yerlere başlamadan işte belli sürelerde yapılıyor. Ancak bizim teklifimiz bu daha başından. Yani hiç göreve başlamadan biz 2010 yılında Diyanet İşleri Başkanlığı yasası 35 yıldır yasamız çıkarılamamıştı bir türlü. 2010 yılında yasamız kanunlaştı. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçti. Şimdi orada da biz onu teklif etmiştik. Diyanet Akademisi kurulmasını, hatta onun öncesinde aynı polis kolejlerinin gibi, askeri liselerin gibi Diyanete özel bir yapının oluşması. Bunlar oturulur, tartışılır, konuşulur. Yanlış da olabilir bizim söylediğimiz ama bunu o günkü şartlarda Diyanet Akademisi göz ardı edildi. Şimdi sağ olsun yeni bu işler bir ivme kazanıyor Diyanet Akademisi kurulmasıyla alakalı. Çünkü toplum hızlı gelişiyor, dünya hızlı gelişiyor. Hep diyoruz yani bilgi çağındayız. Evet. Şimdi bizim imamımız hutbe okurken
Vaaz ederken orada biri bir şey söylese, yani o vaizimiz veya imamımız, cemaat, oradaki insanlar, özellikle genç cemaatimiz, Allah sayılarını artırsın, hemen internetten hutbeyi de dinliyor, Evet. takip ediyor. Hoca efendi bir şey söylediğinde hemen kafasına takıldıysa ona hemen bakıyor. Yanlışsa gidiyor başkasına soruyor gibi. Yani şunu söylemek istiyorum. Yani bu bilgi çağında bizim görevlimiz Hata yapma şansınız her yok. yönüyle donanımlı olmalı. Evet. Tabii ki hata yapma şansımız yok bizim. Tabii hata yapabilir miyiz? Yaparız. Ya mutlaka ama hatadan insandır yani. dönmek gerekir. Biz tabii ki burada dört dörtlük bir görevli profili çizmeye çalışıyoruz. Bunun yolu da karşılıklı o iyi niyet. O insana değer vererek, yani kurum yöneticilerin o insana yine bir yere geliyoruz. Sendikasından, görüşünden, düşüncesinden dolayı bir yerlere ayrıştırma değil, ona gerçekten değer vererek varsa eksiği, o eksikliğinin giderilmesini usulü dairesince bize yakışan bir şekilde yerine getirerek o din hizmetini daha güzel hale getirebilecek kanaatindeyiz. Şimdi bizim Kemal Bey, yani yıllardır, özellikle son 5-6 yıldır çok sıkıntılı olan bir durumumuz vardır. Rotasyon konusu. Şimdi bizim 15 yıl sonradan tabii farklı şeyler oldu. Aynı camide görev yapan arkadaşlarımızın bir rotasyon işleri var. Bunlar son 2 yıldır uygulanmıyor ama yönetmeliğimiz devam ediyor. Evet. Şimdi bu camiden alıyor, şu camiye getiriyor. İlk çıktığında özellikle köyde görev yapan arkadaşlarımız çok sevinmişti buna. Dediler ki ya işte biz köyden şehir merkezlerine geleceğiz. Ama öyle değil. O işin özü de öyle değildi. Ve yanlış uygulamalara da sebep oldu. Zaten bizim din görevlimiz bir camide diyelim ki 5 yıl kaldı, 10 yıl kaldı. Eğer orada doğru bir şekilde, huzurlu bir şekilde din hizmetini sunamayacağını anladığı an oradan o görevlimiz kendi isteğiyle başka bir yere gider. Ha, suç işledi ki olabilir. Evet. Zaten kurum onu gerekli mevzuat dahilinde oradan alır, başka bir yere verir. Yani bunda bir problem Evet. yoktu. Ancak bu rotasyon uygulamasıyla bir sürü insanımız huzursuz edildi. Çalışanlarımız huzursuz edildi. Hatta daha önce Tabii bir de de şöyle bir sıkıntı da olabilir. Özellikle merkez için işte diyelim ki işte Sivas'ın Karşıyaka mahallesinde oturuyorsunuz. Orada göreve başladınız. 3-5 yıl geçti. Din görevlisi oradan ev aldı. Çünkü benim görev yerim Evet. bura dedi. Orada oturuyor. Evi de orada, camisi de orada. Ama o insanı alıp da rotasyonda şimdi Sivas'ın en ters işte diyelim ki Mevlana Mahallesi'ne Evet. veya Ali Baba Mahallesi tarafına verdiniz. Bunun işte sabah namazına nasıl gidecek, Evet. yatsı namazına nasıl gidecek? Yani dediğiniz noktada bu da sorun teşkil edebilir yani. sıkıntı oldu zaten orada. Bazı arkadaşlarımız, yani hocalarımız emekli olmak durumunda kaldılar. Bazı hocalarımız işte farklı şekilde bir huzursuzluğa sebep oldu. O yüzden bu rotasyon uygulamasının yönetmelikten de çıkarılması gerekli olduğunu biz zaten Sayın Diyanet İşleri Başkanımızla geçtiğimiz ay görüştüğümüzde kendisine de ilettik. Bunun bir an önce artık gündemden kalkması gerekir. Zaten sıkıntılı bir ortam varsa onun çözümü mevzuatın içinde var. Yoksa başarılıysa bir görevli 10 yıl değil orada 20 yılda kalsa ona teşekkür etmek lazım. Tebrik etmek lazım. Yani aynı insanlarla 20 yıl hiçbir problem olmadan hizmet etmiş. Gerçekten çok başarılı arkadaşlarımız var. Örnek arkadaşlarımız var. O mahallenin, o köyün, o çevrenin sayılan insanları, yani saygı duyulan, zaten bütün görevlerimiz saygı duyulan insanlardır. Ben buradan aracılığınızla bütün halkımıza, milletimize teşekkür ediyorum. İşte biraz önce söyledim, babam bulunduğu mahallede doğduğunda ezanını okuduğu çocukların yine aynı camide nikahlarını kıydı. Yani arada Kur'an'ı öğretti o çocuklara. Evet, o çocukların hepsini. Din, iman evet, öğretti. evet. Allah, vatan, bayrak, anne, baba sevgisini öğretti. Daha sonra o büyüdüler, geldiler. Yani duasını yaptı. Ya gerçekten din görevliliği böyle bir şey. Yani halkla iç içe, vatandaşımızla iç içe.
O yüzden de vatandaşımız da şunu iyi biliyor ve saygı duyuyor. Din görevlisine, Diyanet çalışanına. Ben onun için teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Tabii biz o teşekküre layık olmak için o insanlarımıza da doğru dini anlatmanın çabası içerisindeyiz. Burada şimdi ev dediniz, hemen lojman problemi ortaya çıkıyor. Evet. Tabii vatandaşlarımıza yine şöyle bir teşekkürlü bir borç biliyoruz. Bu camilerimize Allah razı olsun. Hayırsever vatandaşlarımız ve her cuma gerçekten sıkıntı da olsa bizim görevlerimiz için o cami önlerinde toplanan paralarla bu camilerimiz hem yapılıyor hem ihtiyaçları gideriliyor. Şimdi burada işte trilyonlar harcanıyor. Elbette ki o camilerimiz en güzel olmalı, en temiz olmalı ve insanlarımızın en kolay bir şekilde ulaşabileceği mekanlar olmalı. Çünkü cami bizim için önemli. Evet. Medeniyetimizin beşiği. Şimdi burada onu yaparken o camiye renk, güzellik katacak, o caminin esas özünü, işlevini aynı hale getirecek, vatandaşa bilgilendirecek kişi kim? Din görevlisi. Şimdi şu çoğu zaman da akla gelmiyor. Ya bunu yaptık. Burada görev yapacak din görevlisi nerede oturacak? Bazen özellikle köylerde sıkıntı, şehirlerde sıkıntı. Evet. Ya caminin yanına şuraya yapalım gibi bir anlayış var. Veya işte nemli, rutubetli WC'lerin yan tarafına bir boşluk buluyorlar, oraya yapalım. Artık bunlardan vazgeçilmeli. Din görevlisine çoluğuyla çocuğuyla oturabileceği, huzurlu bir şekilde hayat, yani sağlıklı bir şekilde hayat idame ettirebileceği yerler yapılmalı. Biz bununla ilgili sendika olarak geçtiğimiz yıllarda işte başbakanlık varken Sayın Başbakan'a TOKİ'ye bir yazı yazdık. Dedik ki TOKİ marifetiyle lojmanları düzgün olmayan lojmanların kullanılır hale getirilmesi. Lojman olmayan yerlerinde çoğu yer zaten devletin hazine arazileri. Oralara düzgün, yani biz villa falan istemiyoruz. Yani. O insanlarımızın huzurlu bir şekilde oturacağı bir lojman yapılması. Bunun yine takipçisiyiz. Zaten bütün görüşmelerimizde ilgili amirlerimize ve siyasetçilere bunları biz iletiyoruz. Bunun takipçisiyiz. Bunun bir an önce çözülmesi gerektiği kanaatindeyiz. Yoksa özellikle köylerde söylediğiniz insanlar kiralayacak ev bulamıyor. Evet. Yani bu görevli sabah namazında şimdi kırsal kesimlerde yani sabah namazına nasıl gidecek? Mecburen camiye yakın bir yerde oturması gerekir. Bunu çözüm olması gerekir. Burada da tabii yine aynı şekilde bu bütün kamu çalışanlarını ilgilendiriyor ama bizde biraz daha çok bu isimsiz imzasız şikayet noktası yani bazen bezdiriyor bizi. Yani buradan kurum ciddi bile olsa adamın ismi, cismi, şunu bunu yoksa bunu dikkate almamalı. Kendi belki çok özel bir şey olur, araştırabilir ama hemen bir soruşturma açmak, hemen ona bir ceza yoluna gidilmemeli. Bundan vazgeçilmeli. Biz burada tabii ki bu 4B sözleşme çalışan arkadaşlarımız var kurumumuzda. Son dönemlerde de hep böyle alınıyor. Biz Türkiye Kamusen ve Türk Diyanet Vakfı Sendikası olarak bu 4B çalışan arkadaşlarımızın kadroya geçirilmesi talep ediyoruz. Bununla ilgili çalışmalarımız da devam ediyor. Önümüzdeki günlerde inşallah bununla ilgili de bir kanun teklifi verilmesi noktasında çabamız devam edecek. 4B çalışanlar çünkü aynı zamanda vekil ve fahri çalışanlarımız var. Bunların da bir şekilde bu kadroya alınması noktasında bir inşallah çalışmamız var. Evet. Biz tabii ki ülkeyi yönetenlerden, siyasetçilerimizden bu konuda da biz yardım bekliyoruz. Burada yine Diyanet çalışanlarımızın problemleri arasında bu cami, dernek veya Kur'an kursu dernek başkanlarımız ve muhtarlarımızla olan ilişkilerimiz var. Burada şunu açıkça söyleyelim. Cami, Kur'an kursu derneklerinden camilerimize ve Kur'an kursuna hizmet eden
bütün insanlarımıza, vatandaşlarımıza biz teşekkür ediyoruz. Allah onlardan razı olsun. Ancak şu unutulmamalı. Din görevlisinin amiri müftülüktür, kaymakamlıktır, valiliktir, diyanettir. Yani bazı duyuyoruz Türkiye genelinde, dernek başkanı veya muhtar benden izin alacaksın. Böyle bir anlayış yok. O ilişkileri de iyi kurmak gerekir. Onun için herkes kendi bulunduğu alanı iyi yönetirse sonuçlar da iyi olur diye düşünüyoruz. Evet. Yani burada kırsal kesimde görev yapan görevlerimizin özellikle biz bir mahrumiyet tazminatı da istiyoruz aslında. Çünkü o insanlar orada zor şartlarda görev yapıyor. Hatta çoğu işte okul yok, biraz önce söylediniz. Çocuğu büyüyor, okula gidecek. Şehirde bir ev tutuyor. Çoluğu çocuğu orada. Kendisi köyde görev yapıyor. Haftada bir ancak evine gelebiliyor. Yoksa 5 gün işte haftada bir gün izin hakkı var. Orada gelebiliyor. Yani burada inşallah bu problemler, yani bunlar işte bir kısmı. Yani daha saymaya kalksak çok daha... Tabii süremiz de evet, kısaldı aslında. Çok az bir zamanımız kaldı. Bu vakıf çalışanlarının problemleri vardı. Ona da kısaca değinelim. Bizim vakıflar genel müdürlüğü çalışanlarımız, tabii Sivas ilimize özel olduğu için burada vakıflar bölge müdürlüğü çalışanlarımız var. Ama bizim söyleyeceğimiz şeyler tabii ki genel anlamda vakıflar çalışanları kapsıyor. Vakıflar Genel Müdürlüğü de aynı Diyanet İşleri Başkanlığı gibi gerçekten çok önemli, güzide bir kurumumuz. Tabii Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün farklı bir özelliği var. Özel bütçeli. Yani bütçesi diğer kurumlardan genel bütçeye tabi değil, evet, özel bütçeli. Şimdi Vakıflar Genel Müdürlüğü güzide kurum dememizdeki, önemli kurum dememizdeki kasıt da biliyorsunuz bir ecdat yadigarı. Allah razı olsun onlardan. Özellikle Sivas'ımızda da çok. Evet. O yüzden de tabii daha önce de geldik Sivas'a. Her geldiğimizde farklı bir güzellik görüyoruz. Yani o eserlerin ortaya çıkışı, eserlerin insanlarımızın hizmetine açılması ve gelecek nesillere aktarılması Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün uhdesinde ve onların kontrolünde yapılıyor. Onun için önemli bir kurum. Sadece yurt içinde değil, yurt dışında da bu vakıf eserlerimizin onarımı, bakımı ve gelecek nesillere aktarımı. O yüzden önemli bir kurum. Tabii çalışan sayısı az. Türkiye genelinde yaklaşık 1700-1800'e yakın bir çalışanı var. Ancak çalışanlarına o kadar da bir mali açıdan çok bir katkısı yok. Eskiden kira gelirleri vardı. Vakıfların çok yerleri var. Ecdat öyle bir sistem kurmuş ki, diyelim ki Selimiye Camii'nin giderleri için örnek veriyorum, Adana'da bir tarlayı ona vakfetmiş, evet, ona bağışlamış. Yani hepsini bir sistematiğe bağlamış. Yani çeşitli vakıflar kurmuş. Ancak işte o vakıf eserlerimiz var o kiralık yerlerde. Daha önceden bu kira gelirlerinin %3'ü personele dağıtılıyordu. İşte dediğim gibi 1700-1800 kişi. Türkiye'nin belki en zengin kurumu. evet, Tapusu onlarda. Ancak kendi personeline çok da bakmayan bir kurum. Sosyal donatıları yok. İşte kreşti, şuydu buydu. Mesela burada bölge müdürlüğünde çalışan arkadaşlarımızın özellikle bölge müdürlüklerinde işte yemek, servis sıkıntılarıyla ilgili bu problemler var. Sadece burayla ilgili de genel anlamda. genel anlamda. Bunlara ek bir kaynak aktarılabilmeli. Yani burada o vakıf kira gelirlerinin tekrar bu personele verilmesi hem çalışanlarımızın daha iyi çalışma azmi gelecek, hem de o eserleri korumada biraz daha gayretleri gelmiş olacak. Bunu da kısaca evet, bunu belirtmiş olalım. Özellikle seçim döneminde çok konuşuldu. İşte öğretmenler olsun, din görevlileri olsun, bu ek göstergede bir emeklilikte değişiklik olmasıyla ilgili. O ne aşamada? Şu anda var mı bir çalışma veya takip ediyor musunuz? Evet. Bu, biz Türkiye Kamu Seni olarak ve sendikamız olarak, Türk Diyanet Vakfı olarak yıllardır hep bunu söylüyoruz. Artık burada bu ek gösterge herkese verilmeli. Tabii ki ünvanına ve okuluna evet, göre verilmeli. O yüzden de
Tabii seçimden önce Sayın Cumhurbaşkanı'nın seçim meydanında din görevlilerine, polislere, hemşirelere ve öğretmenlere 3600 ek gösterge vereceğiz. O sözünü biz artık söz kabul ediyoruz ya olmuş kabul ediyoruz. Ve bununla ilgili de bir hem bilgilendirme hem Tabii de din görevlisi deyince bürodaki işte şef bundan faydalanamıyor. İşte o söze göre faydalanamıyor. İşte biz bunu aşmak için sadece işte mesela hemşire diyoruz. Hemşireye vereceksiniz, diğer sağlık çalışanlar ne olacak? Tabii onun şube müdürü var. Öğretmene vereceksiniz, diğer şefi milli eğitim var. çalışanı ne olacak? Evet. Yani o yüzden herkese yansıması için biz Türkiye Kamu Sen Ar-Ge Merkezi'nce bir çalışma hazırladık. Bunu ilgili yerlerle de paylaştık mecliste. En son geçen hafta Meclis Başkan Vekili Sayın Celal Adem Bey'e de bu konuyu ilettik. Önümüzdeki hafta inşallah Meclis Başkanımızla da kendisine sunacağız. Geçtiğimiz hafta ayın 10'unda Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı, Plan Bütçe Komisyon Üyesi Mustafa Kalaycı Bey bunu tabii kendi de bazı incelemeler yaparak meclise bir kanun teklifi olarak sundu. Bizim hazırladığımız o teklifte hizmetler dahil var. Yani o sunulan kanun teklifinde bu ilk defa oluyor böyle bir şey. Çünkü hizmetler bugüne kadar ek gösterge alamadı. Hizmetli arkadaşlarımız mutlaka o okulu bitirenler bir defaya mahsus, biz geçtiğimiz yıllarda bir dilekçe kampanyası da yapmıştık. Hizmetlerin memurluğa geçirilmesi. Memur kadrosuna alınması gerektiğini ve bu ek göstergeden faydalanması gerektiğini. Yani bizim derdimiz şu Kemal Bey. Sade dar bir kesime bir iyileştirme değil, bütün kamu çalışanlarını kapsayan herkesin ünvanına göre, okuluna göre bir iyileştirme. Tabii bu emeklilere de yansıyacak. Evet. Bunun hayata geçirmesi için biz takipçisiyiz. Tabii ben buradan teşekkür ediyorum Sayın Kalaycı Bey'e. Meclise kanun teklifi verilmesi önemli bir adımdır. Biz tabii diğer sayın bakanlarımızla da işte Çalışma Bakanımız, SGK Başkanımız, Devlet Personel Başkanımız ve diğer bakanlarımızla da bu konuyu görüştük. Burada biz bunun en geniş tabanlı bir şekilde çıkması için sonuna kadar hem sendika olarak hem de Türkiye Kamu Sen olarak mücadelemizi, desteğimizi ve görüşmelerimizi sürdüreceğiz. Buradan bütün kamu çalışanlarına da inşallah en kısa sürede güzel bir müjde olarak çıkar diye düşünüyoruz. Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Programımızda Diyanet ve vakıf personellerinin özellikle sorunları noktasında inşallah izleyicilerimizi aydınlatabilmişizdir. Son olarak söylemek istediğiniz sözleriniz varsa onu alalım, programımızı noktalayalım. Ben son olarak şunu özellikle söylemek istiyorum. Hem yöneticilerimize, her düzeydeki yöneticilerimize hem de bütün sendikadaki arkadaşlarımıza, yani bütün sendikalara burada artık kimse dün gibi düşünmemeli. Belli bir süreçten geçiyoruz. Dün gibi düşünmeyelim. Birlik, beraberlik içerisinde hak, hukuk, adalet ve liyakat esasına bağlı olarak bir sistemi oturtmaya, meydana getirmeye çalışalım. Ve artık şundan da vazgeçelim. Yani bu sendika şunlar olursa şöyle olmaz, bunlar olursa böyle olmaz. Yani ben bizi dinleyen özellikle ilgililerin ne demek istediğimi anladıkları için çok açık konuşmuyorum. Yani burada herkes kendi alanında en iyi şekilde en iyi hizmeti yapmanın gayreti içerisinde olsun. Kimse başkasını kötüleyerek, başkasını çelme atarak bir yere varamaz. Bu ülkeye de bir şey katamayız. Evet. O yüzden ülkedeki o birlik, beraberlik anlayışına özellikle idarecilerimizin ket vurmadan ve kamu çalışanlarını sendikasına göre, görüşüne göre, düşüncesine göre ayırmadan bir devlet, millet hizmetine katkı sağlamalarını buradan aracılığınızla söylemek istiyorum. Ayrıca böyle bir fırsat verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Biz hayırlı yayınlar diliyorum. Programımıza konuk olduğunuz için biz teşekkür ediyoruz. Evet sevgili izleyiciler, Haftaya Bakış programının bugün de sonuna geldik. Türk Diyanet Vakıf Sen Genel Başkanı Sayın Nuri Ünal'ı programımıza konuk ettik. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Sivas ziyaretinde bizi kırmadı, programımıza konuk olduğu için.
Haftaya başka bir konuda, başka bir konukla tekrar görüşmek ümidiyle hepinize mutlu akşamlar, mutlu yarınlar. Hoşça kalın.